Nou sé UTC UGTG sèksyon Bastè. Anfèt, dépi 2016, nou koumansé dé travo konsènan le stasyonnman, sirtou pou lé zanplwayé de la vil de Bastè. É lè ou gadé, nou pa ka twouvé pon isi a stasyonnman-lasa, paskè lotorité, li, kay désidé dè ban nou garé adan dé zòn danjérèz, dé zòn ensalib, dé zòn ki pa ka menm apatienn a lotorité. Donk, sé vré, lò di komité, nou éséyé twouvé dé solisyon èvè'y, kèlkèswa pwopozé'y dòt koté, dòt altènativ, mé i pa ka tann ayen. Nou éséyé osi di, kòm i té ka di lé komèsan dè Bastè dè péyé plas anplwayé a yo, nou di kè i pé fè parèy pou nou, paskè fò ou sav kè la vèbalizasyon kay vin, kè sé pa lanméri Bastè ki ké jéré sa, mé sé ké la CGSP, é nou ké pran amann pou nou la, nou ké vin travay. Donk sa pa nòmal, paskè la yo anboché nou, yo anboché nou sou on baz. Donk nou pé pa ka tiré 300 éwo si salè an nou pou péyé stasyonnman pou nou ay travay. La, a sé moman-la, lè 19, nou désidé nou ka mété on mouvman an plas. Kan i désidé i vé pa palé èvè nou, i ay chèché on médyatè. Médyatè-la menm, la nou vin rankontré médyatè-la, li menm pa vin jou-lasa, paskè i dékrété osi i pa ka palé èvè nou. La sèl choz i ka di nou, sé mépri total. Answit, kan i désidé, i fè salè'w pati. Answit, i fè salè'w rètounen ankò. La osi, Trézò Piblik fè on bétiz, paskè i rèfè salè'w-la pati, viré lanméri, é i fraksyoné salè an nou. Ni moun jiska jòdla, yo pò'ò touché 1 éwo anlè salè a yo. Donk, nou ka di kè nou konnèt ka nou ka fè. I di nou konsa, nou pé rété la jiskan 2020. Donk, sa ka pwouvé lè mépri kè lotorité ni ban nou. Swadizan, antankè minis, i voté lè dyalòg sosyal an 2010, mé i pé pa apliké'y. Donk, nou si la diktati dépi kèlkè tan èvè madanm-lasa. Donk, jòdla, nou désidé, nou ka di stop, paskè nou té vé lè dyalòg, i pé pa dyalogé, nou vé pa vwè'y ankò. É nou ka di'y osi chich pou 2020 la. Nou ka di'y chich.